A PDF Zoland te ten galkapte sa a ka kap uh hi khawng peuh ci e. Tu bang khawng tawh zuau phuakphuak nawn kei un takpi e. PDF Zoland te na mai uh zum thei lo maw? Thautawi pen zong thupi maw, thupi ci dih ka ci nopna, si ngam a thau a tawi uh hi cia. Thupi mahmah ei a tawi ngam lote khawng laingtung pan hai ciakciak, hai ciakciak lo ding maw? Lauhuai mahmah hi luang le banbai maw? Tua hi cia i gupten a zo a, i gupten a lan bangzah ta khai a gualzawhna ngah phial zong mi khitui luanna khawng ei le ei, ei le ei buang maw? Pheng awt-awt kei ni maw? KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing hi le maw? Tuni July kha 23 ni in ah Chin State sung thuthang pawlkhat le Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah Tamu le Kawlpi kal thuthang bai tawh kisai in ah tawmkhat ensuk pak hi lehang pen SAC te in ah Khampat myone huam sungah Kamanci, Chin State sung pan a minam KK te i a tenna khua le Kamanci khua sung veve Kawlte i a tenna hih khua nih gel pen ka la zo ta uh hi, ka uk zo ta uh hi ci-in ah SAC te in ah July kha 21 ni Chin minamte i tenna khua pen hong pulak khia in ah July kha 23 ni tak ciangin ah Kawlte i tenna Kamanci zong kila zo ta ci-in ah hong tangko leuleu uh hi. Hih Kamanci khua Kawlte le Chin minamte i tenna mun nih pen a paisa NUG te i khutnuai a PDF kipawlkhawmte in ah 2023 November kha kha kipat lamin ah a la zo uh hi in ah, ahi zongin ah SAC te in ah nung kha June kha sungin ah nasia takin ah lak kik zawh nadingin ah mimal a tu lai sim bang tawh hanciam kik uh in India tawh kizopna gamgi nasepnate pen a ngeina bangin ah a om kik theih nadingin ah hong hanciam uh a, June kha 20 ni-in Khampat myo hong la zo uh a, June kha 30 ni tak ciangin ah Kanan khua zong hong la zo khin uh hi. Hih bangin ah galkapte i galmai nawtna hangin ah Kawlpi le Tamu kikal lam dungsuk khua 50 kim bangin ah haksatna lianpi tuakin ah galta in ah a kiom khengkhang ahi hi. Tuni tan ciang dong pen kido kikapna zong nasia mahmah lai in ah hih Kamanci khua zong pen SAC te in ah mei tawh halna zong nei uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih Kamanci khua pen Chin minam tampi takte i tenna khua zaw pen SAC te in ah inn tampi tak a halmang uh ahi hi. Hih Kamanci khua sung panin ah SAC te in ah a mat khak uh Chin minam sung khat panin ah pasal khat pen bawlsia gawp in ah hi, bawlsia gawp in ah ut bawk in a bawl hi. Sanggampa pen na taisim thei bilbel ahih manin ah galkapte in ah na that lum man lo maw? Media te genna hi leh pen SAC te in ah man in ah a bawlsiat khit uh tak ciangin ah that dingin ah a koih uh ahi. Chin minam khat pen Kawlpi le Tamu kikal Khampat myo nai a om ahi. Kanan khuami hi in ah, Kanan khua panin ah zanglei lo in ah nasem ahi hi. Diesel bei ahih manin ah India gam lamah a lei dingin a pai in ah a ciah kik tak ciangin ah Kamanci khua panin ah SAC te in ah a mat uh ahi hi. Tua huhau hangin ah pen sanggampa pen na bawlsia gawp, na sat gawp in ah that nai lo sam hi. Ahi zongin ah sanggampa pen na taisim thei bilbel hi kei leh galkapte in ah thahlup dingin ah a koih uh hi ci hi. Tua ciangin ah Kawlpi khuasung mi kibat vai tawh kisai in ah tunai huam sungin ah ong nasia kik mahmah hi ci-in ah Kawlpi a om khangnote genna zong om hi. Khat bangin a genna hi leh pen World Cup om sung bel pharawm mahmah hi mah leh World Cup man khit tak ciangin ah mi matnate pen ong uang zaw kik ta hi ci-in ah zong social media tungah Zomi khat i genna zong om hi. Hih tawh kisai in ah media a kigenna ah hi leh pen SAC te in ah Kawlpi huam sung mun tuamtuamte ah mi sitna hi zongin ah inn na leng dong pai in ah khangnote matna tunai huam sungin ah ong nasia kik mahmah hi. Hih a matna sung pai in ah Pyusawhti galkapte tawh kipawlte i sanggampa khat na leng zong pen man mang uh hi ci lai hi. SAC te in ah khuasung le khuapualam mi sitna gate pai in ah khangnote pen muitup mat dingin ah gelna nasia takin ah nei in ah thau tawh lausak in ah a mat uh zong pawlkhat om hi. Tunai huam sungin ah khangnote pen mun khempeuh ah amau i muhmuhna man ahih manin ah khangnote pen paisuk paitohna ah i kidop mahmah ding, paina khat i neih leh zong i mai-ah bang om a, mi man theite om hiam cih zong khuadak in ah pilvang takin ah vah ding pen thupi mahmah hi. Hih mi matnate sung panin ah pen palikte cih zong kihel nawn lo in ah mipi mawkmawk puante silh in ah tua bek tham lo galkapte khutnuai nasem ahi Pyithusit ci dih a, Pyusawthi cih namte maw, Palakapha cih min vawh in ah nasemte in ah mi matnate pen hong nei ngekngek ahi hi. July kha 21 ni zingsang lam nai 6 bangin ah zong pen Tahan veng a nung lamah Titing lampi a kici Cungtong pen veng ah zong pen inn na leng dongah thakhat thu in ah lut in ah khangno a mat uh zong pawlkhat om hi. A mat uh khangnote ahih leh pen Kawlpi mai lamah hi palik sakhan ah pen matna nei phot in ah tua khit tak ciangin ah zum khempeuh kigawmna mun ah pen puak uh hi. A beisa hun in ah hih a kimante pen a innkuanpihte in ah sum tawh tan kik, sum tawh la kik thei cih khawng om hi mah leh tuhun tak ciangin ah sum tawh pen kitan thei nawn lo, sum piak hangin ah pen hong khah nawn lo hi ci hi. Tua ahih manin ah Kawlpi khua sungah khangnote hi ta leh zi nei hi ta zongin ah i kum tam nai lo a khangno lai hi leh zong pen hong khah tuan lo uh ahih manin ah i hih theih zah in ah i kidop ding, mun dangah a hih theih nak leh zong pen i om zaw phial ding pen hong thupi ta ding hi. Bang lo khat a kiman leng pen koi mun ah hong puak ding, Zakhai ah hong puak ding maw, Kachin ah hong puak ding cih khawng hi ta ahih manin a diak ding pen Zakhai lamah bang mimal a puak pen 20,000 bang ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih Zakhai lamah kipuakte pen a honhon gulsih thamsih bangin ah a si pekpak uh hi mawk ahih manin ah khasiat huai mahmah hi. Tua ahih manin ah i kimat loh theihtheih nadingin ah Kawlpi ah om loh theih loh ahih leh zong kidawm a mate pai nading ahih kei leh khualam ahi zongin ah zin theihna om leh zong pen i zin zawk ding pen hong thupi zaw kha ding hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen CNA te in ah Falam thautawi CNO, CNDF te tawh a sakhan uh kikal pen lampi bawlna nei hi ci-in ah social media tungah hong thangkhia hi. Hih CNA te le CNO, CNDF Falam thautawite i omna pen Google Map khawng pan gamlim etna pan en leng pen kinai mahmah hi. Tai 3 ciang khawng bek pen kigamla le kilawm phial hi. Ahi zongin ah a kigamlatna taktak bel kigen sam kei in ah kinai mahmah hi, ahih manin ah hih tawh kisai in ah CNA te in ah bang hangin ah hih Falam thautawite sakhan lamah lampi phauh phei hiam, lampi bawl phei hiam cih pen kithei lo hi. Media te i genna tawmkhat en suk hi lehang pen Thantlang myone sunga CNA te i Victoria camp panin ah Falam myone sunga CNO, CNDF Falam thautawite i camp Lihlin lamah mawtaw lampi pen CNA te in ah phalna om lo pi in ah zawhthawh thu tawh lampi bawl uh hi ci-in ah mipite i genna om hi. Media te i genna hi leh pen tai 2 khawng a gamlatna lampi pen 2026 January kha a kipanin ah bulldozer lam nil set, lam to sette tawh lampi bawlna nei in ah tu laitakin ah pen Falam thautawite i camp Lihlin sakhan gei dong pen a tung ding hi ta in ah a tun nadingin ah falong 1 khawng bek kisam ta hi ci hi. Hih lampi a phauhna, hih lampi a bawlna uh mun a tamzaw hi pen Falam myone sunga Shelon khuate i gam sung a pupa i leitang tungah hih bangin ah a bawl uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah gam neite in a genna ah hi leh pen Shelon te i mipite tungah ngetna cih zong om het lo in ah hih bangin ah phalna om het lo takin ah nasepna ong nei hi mai in ah hih tawh kisai in ah mawhsakna tampi tak, gensiatna tampi tak zong kinei hi. Mipi khat in a genna ah hi leh pen bang kumpi bang kipawlna ahi ta zongin ah leitang neite i phalna om lopi in ah hih bangin ah lampi bawlna cihte khawng pen ei i sep theih nadingin ah thu a om lo ahi hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah zawhthawh thu tawh nasepna ahih manin ah hih pen bang deihna a sep uh hi ding hiam cih pen kithei lo hi ci-in ah genkhiatna nei hi. Tua hi in ah hih Lihli camp a kici Falamte i omna phua le Leilet zong pen a kinai mahmah hi. Leilet ah zong pen CNA te in ah sakhan khawng zong a lam ngei hi in ah tua bek tham lo in ah a beisa hun in ah CNO, CNDF thautawite in ah Falam hong lak tak ciangin ah thakhat thu in ah CNA ten zong hih Lihli camp maw, Falamte sakhanpi zong pen a laksak ngei khin uh ahi hi. Hih lampi kipuah vai, hih lampi zikna vai tawh kisai in ah Falam thautawite tawh amau pen bangci tan ciang thu kikupna om a, hih bangin ah a zik uh hi ding hiam cih pen kithei lo hi mah leh Falam thautawite in zong pen phal uh hi kha dingin a ki-um mawh hi. Phal lopi hi le zong pen amau mi i sakhan, thautawi khat i sakhan gei khawngah lampi va zik cih zong hi thei lo ding maw. Tua bek tham lo inah hih lampi zik vai pen amau ciau tawh nuamtakinah mawtawte a paisuk a paitote a pai theih nading inah hih banginah lampi a zik uh hi kha ding hi ci hi. Pawlkhatte genna hi le pen tu inah Falam hi ta le Thantlang hi ta le SAC tenah uk kik zo ta ih maninah a beisa hun inah a tototna uh lampite lem nawn lo ahih maninah hih banginah lampi thak pen a phuan uh hi dingin a ki-um mawh hi. Tua cianginah Zogam sung thuthang a beisa hun inah ZRA te mi thum kikaplum cih vai tawh kisai inah bang thu le la teng hong om beh to hiam cih tawmkhat en suk hi lehang pen hih kikapna tawh kisai inah Cin Lian Khai, Zogam Khai Nawi in a genna hi le pen thupaizia ah CB Chin Brother te inah saithu ding uh hi ta inah Zoland tenah CB te maivilna inah kilemna saithu inah kihel nuam uh ahih manin Hualngo Sihzangte zong ut uh inah Pawite i maimuh nadinginah EC te hong kap dan uh hi zaw hi ci inah Zogam Khai Nawi inah hih bangin a pulakna nei hi. Amah i gennopna hi le pen PDF Zoland le ZRA pen kido kikapna cikmah hun inah om ngei lo, kithahna sisan kiluansakna cih zong om ngei lo hi. Tua ahih maninah hih kikapna hanginah pen thupaizia khat om hi ding hi. CB sungah pen kimuanmawhna ZRA tawh kipawl cih banginah zong vai tuamtuam om ahih maninah tua huau hanginah a pawl dang a kiphoihpih dangte i muanmawh loh nadingin ahi banginah ZRA te pen a kap uh hi ding hi ci inah Zogam Khai Nawi in ahi bang a gen hi. Ahi zonginah bang thu tawh kisai a saithu ding uh hiam mate, CC tawh kipawl dinginah CC CNA tenah no pen ZRA te tawh kiuitui semna nei hi nute cih banginah ummawh inah hih tawh kisai inah PDF Zoland tenah tua dungzui inah ZRA te a kap hi le bel thu khat en cin mah hi. CB tawh saithu khop nadinginah bel ZRA te bel kap nading thu le la ciang bel kei bang a muhsak lo hing maw. Tua hi inah hih banginah kikap vai tawh kisai inah ZRA Eastern lam paninah amau media a sem Joshua Zomi inah amah i gen teng tawmkhat etsuk kikna hong nei hi lehang pen Zogam galkapte gamvan inah a pai laitakun Kawlpi le Tedim kikala om Saimual khua le Dimlo khua kikal tengah PDF Zoland inah lenmai le thaubi thauneu tawh hong ambush uh ahih maninah salpha mi thum inah mual hong liamsan cih thu kiza hi. Zomite sungah thusia lasia hong pian ding pen i ut loh maninah hun paisa kipaninah thautawi pawlkhatte lakah kihel inah hong kap zel uh hanginah a thei lo kinei inah zong kithuk kik ngei lo hi. Ei le ei kikap ding, ei le ei kithah ding ut loh maninah hehna thangpaihna cillum tawh valin kipumpelh den hi. Hong kap uh pen a khatveina hi nawn lo hi. Hong that ta uh ahih maninah hong ngaihsut huai khia mahmah ta ding hi ci hi. Zogam galkapte nong thah maninah democracy ngah zenzen lo ding na hih maninah na om khinkhian zaw leucin pen na mailam hun uh saupi a dinginah hoih zaw kha dinginah ka um hi. No kipum peipei tawh Kawlgam kikhel lo kha ding ahih maninah a hun om lai-in na vekunah khawl mengmeng leucin pen hong deihsak peuhmah ta ing. Hih bang tawh nong paipai uh le pen ei le ei kitelkhialna hong piang semsem dinga ut loh gam kitung ding hi. Lungsim hoih loh nei inah hong su nuam taktak leung tua na omnate uh zong pen om thei nawn lo ding hi uh teh, om ngam nawn lo kha ding hi uh teh. Tua bek hi lo inah mipi inah zong pen hong ning mahmah ta ahih lam phawk un. A kilamdang lo dinginah revolution pen sum le tha, sum le pai, thagui thatang nuntakna pen pammaih mahmah lel hi. Tedim khua sungah na mizat teng uh zong pen thei ka hih maninah hih vai bel hong nuam nawn het lo kha ding hi ei. Hih ki-ambush na SAC te khat zong om lo hi cinah ZRA Joshua Zomi inah hih banginah pulakna hong nei khia hi. Tua banah a genna hi le pen ko zong pen sawm ngei lo ka hih maninah PDF Zoland pen hong kap takpi dinginah bel a um zo lo mah hi ung. Zolandte dinmun pen tui kia cimawh a cihte dan inah a om lam uh pen kithei hi le pen hih banginah hong hai gamtat het lo ding hi ve uh cin. Kong thuk vua kong thuk kei uh zong pen na mailam uh bing mahmah ta hi, bing khin ta hi. PDF Zoland inah a thah Zogam galkapte mi thumte hi le pen Monjep Lamzang khua, KV Buanli khua, Thangno Lezang khua cinah hih teng thum inah a nuntakna hong bei lawh hi. Tua hinah hih kido kikapna sung paninah hong ambush khit phet un ah Valvum lamah pen ekteh liang in ah tai pah uh in ah Valvum ciang kidel in ah kipha zo lo hi. Tai bel ko sangin ah pen hat zaw ta uh le kilawm hi. Kifiat tuak thei mahmah uh hi ci-in ah hong gen beh lai hi. Tua bek tham lo in ah PDF Zoland in ah pen lamkal khawng a a mi ambush pak cih khawng lo ngal nasep zawh ding pen om nawn lo ding hi. A mi a kipan in ah thauvui thautang sum le pai zong pen om nawn lo hi. A mailam ding uh pen saupi ngaihsutsak kei un, hehpihhuai lo ding hi ci-in ah hong genkhia beh lai hi. Tua hi-in ah hih dan tungtawn in ah et tak ciangin ah Zawlsawh Zomi in a gen nopna bulpi teng ahih leh pen a beisa hun in ah ko zong hong kap dingin ah pen ngaihsun ngei lo ka hih manun ah no lam panin ah zong pen hong kap kik dingin ah zong kingaihsun tuan lo hi. A beisa hun in ah CC tawh kipawl in ah hong kapnate uh zong cillum kivul in ah bangmah zong genkhiatna zong kinei lo hi mah leh tua tungtang ah pen hih bangin ah nong kapna uh hangin ah na mailam uh bing mahmah ta bek tham lo in ah no i gamtat zia ding mate, no i omdan khawldan ahi zongin ah tui kia cimawh bangin ah na om lam uh pen kimu kiphawk hi leucin hih bangin ah hong gamta lo ding hi uh teh. Tua ahih manin ah mailamah hong kithuk a hong kithuk kei zongin ah pen thu tampi tak om kha ding hi ci-in ah ZRA Zawlsawh Zomi in ah hih bangin ah hong pulak khia hi. Hih hong ambush na sung vuah PDF Zoland ten hong kapna sung vuah Zogam galkapte bek om in ah SAC te om peuhmah lo hi ci-in ah hong genkhia hi. Pawlkhatte genna hi leh bel SAC te pen a galkap uh mi thum si, ZRA te mi thum hi-in ah hih a site pen July kha 22 ni a zingsang a kikap ni zingsang tak ciangin ah mawtaw Prado te tawh Tedim panin ah a luang thum in ah la uh in ah a sun lam tak ciangin ah a bangci ding a pawten tak ci ding maw, a kithei takin ah hih ZRA mi thum a site pen NLD zum ah pua in ah NLD zum panin ah a khuakhua tek vuah kipuak hi ci-in ah mipite a thei khat in ah hih bangin ah pulakna nei hi. Pawlkhatte genna hi leh bel hih ZRA te tawh a tuangkhawm SAC te pen ZRA te sihna vai-ah SAC te zong a si ahih lam kitheikhia mawk leh pen mipite i muhna hi ta leh ZRA te lam pan mahmah ding zong pen minsiat mindaihuai lua mahmah ding ahih manin ah a sim tham in ah SAC a site pen a puasim uh hi ding hi ci hi. Tua hi-in ah hih tawh kisai bel a paisa hun ah zong i gensa hi. Tua bek tham lo in ah SAC te tawh ka vakkhawm kei uh hi cih bangin a gen zenzen uh hangin a kipawl lam uh theihsa hi lel ahih manin ah hih tawh kisai in ah kuakua in ah pen selsim ta leh zong bel a kitheisa tek hi lel maw. SAC te tawh kipawl in ah Tonzang na leng dong a kap ahih manin ah ka vakkhawm kei uh cih khawng pen gen ding zong bel kilawm kei bangci ding a, mi khempeuh theihsa hi lel ahih ciang maw. Tua hi-in ah hih PDF Zoland te nasepna tungtawn in ah July kha 21 ni nitak lam in ah laisuahna PDF Zoland te in ah hong bangci dan nang nei khia hiam cih leh Thuammual le Tedim kikal ah galkapte pen PDF Zoland in ah na kap hi. Tua kikapna sung panin ah a si mi guk lakah Zomi Revolutionary Army ZRA Eastern galkap thum kihel cih amau i thusuahna tungtawn in ah kiza hi. PDF Zoland in ah ngongtat galkapte sim loh kuamah gal in ah kingaihsun ngei lo hi. Kikapna pen PDF Zoland le ngongtat galkap kikal kikapna ahih manin ah mipite tungah kong theisak uh hi ci-in ah PDF Zoland te panin ah official takin ah hih bangin ah laisuahna hong nei khia uh hi. Tua hi-in ah hih vai pen amau a dingin ah a hoih penpen le laisuah khiatna pen a man penpen ci mai ni. Bang hiam cih leh a man pen i cih tak ciangin ah PDF Zoland ten pen thei lo in ah a kap cih hi zenzen lo. A thei pipi vua a kap mah uh hi cih pen zaza pen mipi in ah a kitelsa hi. Ahi zongin ah galkapte pa hi ta mawk ahih manin ah ko pen no hong kap hi lo, galkapte a kap cih pen thukhenna ah thu kikhen bang hi leng pen Zoland te thugen pen a man mahmah hong suak maw. Dena Zawlsawh Zomi in ah pen galkapte SAC te pen ko tawh kithuah in ah om peuhmah kei ung a cih sam hangin ah pen mipi i muhsa hi lel maw. Tua ahih manin ah hih pen kuamah in ah a kinial thei lo hi. Mailamah na vah vua le zong pen galkapte tawh vakkhawm cih bangin ah na om het loh ding uh. Pawlkhatte bangin ah pen ZRA te pen a diakdiak in ah galkapte i omna kuam Mualtuk veng, Sakollam veng sung khawng pen kidalsak mahmah in ah, tua bek tham lo khua sung khua vak uh tak ciangin ah pen kulualua in ah a ut bangin ah om in ah, nopsak tuak ci ding maw, kilalsak mahmah dan in ah om in ah, huathuai thei mahmah hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua ahih manin hih kikapna hangin ah ZRA te sih pen a kinuam mahmah cih zong hi khin lo hi. Ahi zongin a omdan uh pen piang het lo mawk ahih manin ah hih a site zong pen a nuam mahmah pawlkhat zong om liang maw, a diakdiak bang a online sung khawng a te bel amau a ZRA le hong nget in ah a hua hi in ah Tedim a omte ciang a ahih leh pen kilalsak banah na khawng la ziauziau cih khawng om veve uh ahih manin ah tua huau hangin ah hih bangin ah a kikap pen pilna in ah lak ding uh, a pil zawk nading uh hi zaw hi ci-in ah a gen zong om hi. Lam khat panin ah pen ei le ei kikap cih pen hih pen na kisa veve maw. Hih ZRA le SAC kipawl vai cih hi lo in ah bangbang hi ta leh kuakua tawh kipawl ta leng pen ei le ei hih bangin ah kikap liang pen amau Zoland lam pan zong a deih khin lua hi tuan lo maw. Ahi zongin ah a ZRA te pen val lua liang omdan uh hi thei mahmah lo sam. Tedim khuasung bek hi lo, val vul Lamka khawngah va pai uh cih tangial pen a lem nawn lo. SAC te tawh kithuah kei le zong pharawm lai maw. Tua hi in ah pawlkhatte genna hi leh pen hih ZRA te le SAC te pen Vavum Lamka ah galkap sum ngente kiangah a sum la dingin ah Tedim panin ah galkapte tawh paikhawm uh hi ci-in ah a gen om hi. Tua hi in ah hih tungtawnin ah i muhkhiat ahih leh pen SAC te in ah amau Lamka ah a donte uh Tedim a omte in ah va la ci ni mate, a lak uh tak ciangin amau kia pai ngam lo ahih manin ah ZRA le Eastern te pen a cing ding ahih kei leh a paipih dingin ah a va zawn uh hong suak hi. Tua ahih manin ah mi a galantah, mi nasepna a dal dingin ah hih bangin ah hong kipaipih lam pen na phawk ding uh, mailam ah hih bang nasepna peuhmah pen na neih nawn loh ding uh pen thupi mahmah hi. Lam khat panin ah bel PDF Zoland in ah hih bangin ah nasepnate a neihna uh bel ZRA te bel khasia mahmah ci ni maw. Ei mi le ei mi, Zomi a deih veve hih bangin ah kikap cih pen a khat veina hi hi. Beisa hun khawng a kikapna CC le ZRA cih khawng hi in ah tua taktak ciangin ah ei le ei hong hi pian mawk ahih manin ah mailam ah ZRA te lam panin ah bangci bangin ah nasepna hong nei ding uh hiam. A beisa hun in ah pen ZRA le PDF Zoland pen kimu le zong a kikap ciang ding hi sam lo mate. Ahi zongin ah tua taktak ciangin ah pen a kimu nana uh a kikap ciang ding mun hi ta mawk ahih manin ah lungkham huai veve ci ni maw. Kido pah ding hi, kisim gawp ding hi a ci bel hi tuan lo. Ahi zongin ah a gal lian banga a om ta hong suak mawk ahih manin ah mailam ah koici tan ciangin ah hih gel kikal pen hong om to ding hiam cih pen Zomite a dingin ah lungkham huai mahmah ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lo i gen ding thuthang om pak nawn kei in ah tuni i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh. Zan ni a thupiang maw guai. PDF Zoland te in ah ZRA te a ambush na thu maw tawm khat gen pak dih ning e. Ei mi sungah thautawite kilem ding ci leng la hi ci den kei maw. A kuamah takin na sa ding e maw. Tuna ZRA sung pan zong Zogam tangvalte mi thum bangin a nuntakna hong bei lawh liang maw. A PDF Zoland te ten galkapte sa ka kap uh hi khawng peuh ci e. Tu bang khawng tawh zu phuakphuak nawn kei un takpi e. PDF Zoland te na mai uh zum thei lo maw. Galkapte do dih lo cin galkapte Tedim a mi hi zah taka galkapte tam ci ta tam a hong koi ci pai to oi a. Vanleng tong leng a kam hau tul piang tu maw. Maw. Khe tawh mawtaw tawh hong pai to den hi ve. Na kam ngam lo pi uh e. Tua khawng pau lak khawng zon kul lo. No Zomi sungah no ko bek thautawi nuam, ko bek thautawi hi ding cih khawng tawh na lungsim uh hi lai hi ve. Tua tawh la hi, tuna la na gamtat uh la hoih nop vet lo maw, hoih vet lo. Kikhel la kikhel sawm lo. Mipi lungkim dinga zong om lo. Hong support ding zong om nawn lo hi ve. Tua ni danga lai sungah a awng ziahziah te khawng zong koi tangah mangthang hiam, koi hui in koi lamah mut pah hiam ci zong kithei nawn kei. Maw ka siang ngen a lai sungah a awng zaza te khawng zong a mun a omte na gamtat uh hoih vet lo e. Gamdang a omte na nasia taka hong panpih mah, hong panpih lo hi lo. Hong panpih mah. A mun a om da makaite na nang sung thu kikhualna bekbek uh tawh. Maw, nang sung thukhualna bekbek uh tawh i gam le i lei a om mipite lo nak thuk mahmah. Tuna i minam galkapte tua dan a va do ta nei beng la. Tun ni khat ni ciang ui hawl ak hawl a, ui hawl ak hawl a hong kihawl khia ding hi tai ve. Maw, a galkapte le do ngam tuan lo. A ZRA le Zomi galkapte ciah va do. Cing man a suakta ngei kei va kote. Thu na gen uh ciang mipi galkap khong, mipi galkap, PDF Zoland khong peuh ci. Mipi in zong, mipi galkap in zong sim nawn dih a, tua dan a gamtat tat uh. I mipite le zuak. Sum deih man khong a mi va that ziauziau. Nungak hoih na sak uh na tuntun a lu kawikawi. A beisa hun in a galkapte gamtat hoih lo. Galkap sung pan khat le nih gamtat hoih lo teng kigen ziahziah. Tua teng thangpai a PDF Zoland lut. No gamtat uh bang, no gamtat suk zaw lai ve kin kin lo cin maw. Mipi na bawlsiatnate khong maw kin kin lo cin. No suk zaw e. Maw ka siang gen a. Tun ni dang a no support a, sih di zong a lau vet lo pawlkhat bang. A khuapi tuipite uh. A khuapi tuipite na bawlsiatte khong uh. Tun kam khat zong pau ngam nawn kei. Maw. Hong support te nong nak support lua. Ka siang gen a. No men na di bek a, minam a ding hi lo a, gam le lei a ding zong hi lo a, mipi a ding zong hi lo a, na nasep uh. No makaite angsung thu lian bek e. Angsung bek a lut ding sum tua bek na ngaihsut uh e. Hong support pawt laite la a haipi hi. A siang gen a. A beisa hun a galkapte nong kap lo khong nong ZRA le te hang ei ve. Tua kei le bei mang khin ding e. Tampha kisa mahmah maw no. Na mau zum thei ve uh a. I minam galkapte khong tua ba do kangkang, do kangkang. Na do ang la bei kei va. A bei thei lo ding. ZRA le khong maw, hoten thei no, a sawt lo a bei ding e. Sawt ve lo a bei ding e no. ZRA le ten khak khak le na bei nau sawt lai va, galkap in hong kap dum khin va. ZRA le ten i minam khat na hi nau tawh kap ding zong ang phal lo e ve no. Tua nangawn kithei lo. Tua ban a gamtat a la na singkuang ding tek uh bawl khol leu cin. Maw. PDF Zoland mi bang na pha lai, na singkuang ding teng, na singkuang ding uh bawl san koi khol leu cin. A sawt lo in tua na singkuang bawl na sawt tung hak vet lo dia. Minam thau tawite khong tua bang a do cih bang. Gamtat hoih ve uh a, hong support nuam tam mahmah hi lo maw? Mi a dil a dil hi lo maw? Gamtat hoih, gamtat lo hi ve uh cin. Dak kong cih taka muhmuhna subulu. Sum deih man khawng mi that ziauziau. Na mipite uh, mipi galkap cih na mipite uh zuak. Kuan hong deih mawk ding a tua. Oden ciap deuh PDF Zoland te. Ke, tuni ka gen nop maw. Hatah lam le bawhlung lam ahi het lo khat gen ni maw. Ka gen nop pi na, tulaitak i khuahun, i Zomite khuahun ci ni maw. Tulaitak ina, i thuzak ci ni na, Zogam lama zong khangnote thum khawng in nong nusia ci maw. Tua hi na. Pawlkhat Facebook a lai post ahi zong ci ni. Comment ahi zong hihte pawl kidop huai mahmah maw, mi khitui luanna maw, mi khitui luanna hi na, luang le bang beinate pau le ham kidawm siam mahmah ni maw. Gentehna a awi na om phial uh le zong hi na, na lungsim a awi lel in ci. Gen nung man nung lam nung ka gen sa maw. Sing gen leng amau thau tawi cih pen Kawlte pau le nga kai ni da pan maw hu naw cih dana khut a pak a tawi hi lo na thau tawi pen zong thupi maw, thupi ci dih ka cih nopna singam a thau a tawi hoih cia thupi mahmah ei a tawi ngam lote khawng laingtung pan hai ciak ciak hai ciak ciak lo ding maw, lauhuai mahmah hi luang le ban vai maw. Tua cia i gupten a zo a, i gupten a lan bangzah ta khai a gualzawhna ngah phial zong mi khitui luanna khawng ei le ei, ei le ei buang maw. Pheng awt kei ni maw, tua gen nong ina, tua banah ka gen noppi ina, tulaitak Kawlpi a thupiang pen, Kawlpi a om lo, Kawl a thei nuamte a dingin tawm gen ning maw. Tua le kidop huai mahmah a Kawlpi bang hiam cih leh tulaitak bang ko Tahan Tuiphum pawlpi sungah bang ka telkhialh kei leh li le nga bang a kiman om ahi ve. Midang zong mel theih sung i tute i pute khawng zong a kiman tam lua. Lampi mun khatah minute 10 khawng ci ciang mun khatah kituah phei cih dana man dan cu ve, ei bel mu lian kei hang maw, ahi zong lawmteng gen dan ci ni na. Tua pen a poi mahmah pen khatah gentehna kei bang kiman ding deih loh pen kei bang kiman ding na kitan zo ding maw. Ahi zong ina ka kitat zawh hang ina ka suahtak nangin kei a sa thu ding amau mi zong phot. Tua a sa thu ding a muh ciang kei pusuak kha pan cih zat dong a lau e maw. Tua hi na, nang sum piak hiau tawh a lot hi lo, nang tang mi ngah ding. Tua hi ciang mi pen amau i target zah a ngah keu leh hong khawl vet lo ding na, khangnote a diakin kidop huai mahmah maw. A diakin tun i Zogam khuapi Tedim ah hih bang thu om maw, Tonzang hih bang thu om, zata hang maw, Tonzang Tedim. Tun Tonzang Tedim lo siah Zomi tamna pen dih Kawlpi ci ni. Kawlpi, Tonzang, Tedim, tua teng thum lo siah Zomi tamna pen Malaysia. Kawlpi a tua teng thu piang zak hin maw, tun Malaysia bang ben a thia kibeng e maw. Pasian thupha tawh ko omna lam bang bel tua zahta khauh kei na, lampi a kisit cih dan khauh nong om kei maw, ko omna lam tua hi na ka gen noppi a. Hih zahta bang ci di a, Kawlte pau leh a Zomite mahmah in cengsa mih liang hiam cih dan khat a maw, ka lungsim sung om e. En tua thei lo in thupha ngah minam khawng ci awng lala, awng lala. Tedim a omte la galtai e, Tonzang a omte la galtai e, Kawlpi a omte la tai, ko Kawlpi a omte bang a tai masa pen hi lai maw, khauh nih khauh thum kitai, ei zong kitai e maw. Thau kitawi ngam lo ci ni, siang yan ding. I hangsak lo ding e, singam a Mali bai khawng ci vet lo ding maw, Mali la kitai e maw. Tua hin a koikoi galtai lawnglawng, galtai lawnglawng. I galtai khawng hi gam mite khawng bang mu leh hehpih uh eng sa ding na sak lo, sa det lo mau, uivak dan ang mu hi uh maw. Tua dan hin. Tua pen en thupha ngah minam khawng ci awng lala lai, mai zum huai lua maw. Tua teng gen nuam pak ing maw, lungdam ei. Tulaitaka Zogam galkap thum a kikaplupna vai pen social media tampi takin zong kigen ngeingai na lungnuam bel lo maw. Zomi le Zomi kitawng kikap hi ta ih cianga maw. Tua pen kei zong ka lungnuam lo, bang hang cih leh kei zong i Zomi sunga mi ing theih khat ka hih ciangin a cin hi lai pan na, koi lai, koi lai phoih si na i uam mate, kua kua dingin ahi zongin a nu le pate, sanggam lai, mi zomte, u le naute a dingin ahi lai panin a dahpihna maw, dahpihna hong pulak nuam ing ei. Ina a masa ina kua kua Kha Siangtho in hong hehnem ngiat ta hen o cina a masa ina gen nuam ing ei. Ina lungnuam lo hi maw, lungnuam lo hi. Khasiat huai hi maw. Bang hang hiam khasiat huai hiam cih leh pen, tun ei pen a kipanpan ding hi pan mate, ei Zomi sungah, Chin State ah pen tua dan pen a kipanpan ding hi pan ina, tuma kum 40, tuma kum 50 lai pek ina, i Siante, i Kayinte, Kachinte ina maw, nan a na nawk khitsa vive thu pen tun i Zogam ah hong tungtung hi pan ina maw, mailam ah tua sangin a nakpi taka hong suksia zaw lai ding cih pen mulhkholhsa sitset hi maw, mulhkholhsa sitset in tua ka gen noppi pen ah mai ah hong tung lai ding a mulkimhuai tuamtuam, khat le khat kilem lohna, khat le khat deihdan paidan kibang ban lo a kitotna, kikaplupna, kithahna hong nasia mahmah lai ding ahih ciangin tua hangin ah, tuate hangin ah ka lungnop lohna pawlkhat hong gen nuam ing. A hangin pen bang hiam cih leh ei pen a kitawng dingte hi het lo napi in bang hangin kitawng thei i hiam cih leh, zanak pawlkhat i live khahna khong ka et ciangah pen pawlkhat in i makaite hoih lo, makaite pil lo, ahih kei leh i makaite in ah sum le pai en a ci tawh, tua ciangin ah makai kitel tak ciangin ah, kei khua, kei tui, kei beh, kei pawlpi a ci tawh, makai kitel a ci tawh bang tawh om in ah, tuate hi peuhmah lo. Tuate hi lo. Kuakua i makai zong pen maw, kuakua i makai zong pen tuate hong hi lo in ah, kei gen lo pen maw, in ah a tung limlim in ah lotlatzi, Mangkangte khut sung pan lotlatzi i lak ding limlim in ah, Mangkangte in ah ei mualtung mite mate, mualtung mite ci ei Chin bek hi lo maw, Kachin, Kayin, Sian cih nangawn a Taiyanta mualtung mite kiangah Mangkangte in hih Kawlte peuhmah tawh kipawl kei un. Na kipawl khak uh leh lo lai la khawm kei ta peuh un. Na kipawl uh zenzen uh ahih leh pen tu zawh na tu na tate khang, khang sawnsawn, khang sawn, khang tampi ah no a dingin ah a kiphel thei lo. Khau a kiphek mitmet bangah a kiphel thei lo maw. Zah dongin ah khasiatna, lungkhamna, nawngkaina tampi tak hong om to ding hi ci-in ah Mangkang mipilte in ah tua pekpek ah pen hong hawk khitsa hi ve. In ah ahi hangah ei pen mualtung mite pen kizuta ahih ciangah a tuat ciang dong a tung thei lo dingah kisa lo maw. In ah i Kawlte i pen bomna pen a ai uh pen pha mahmah hi, pha mahmah. Ko nidangah ka khua uh pen, ka khualui ka tenna uh Mawngkungpi khat om in ah, ka pute khat in ah tangthu gen in ah, tua Mawngkungpi phungah tham a lian mahmah khat lum in ah, tua ciang a ngal pekpek ko khua i ngal mate hi a, Nang Lem Vum ci ung in ah, i Lezang lamte i mual i tung i lampang, ko lampang mate, tua mual pekpek a sakhi tal nangawn pen tai vingveng in ah, tua tham i valh ding a tham zuan in ah, a tham i a kikual vinven lai zangah lum pah lian in ah, tua lai a va ki-ap hi a cih dan lian ah maw. Tham i ai mahmah bangah pen i Kawlte i, Kawl ngalkapte i ai pen phat cih takah pha. Tua i bomna sungah a ki-om om e, tua tak maw. In ah kuamah zong ka makaite mawhna hi, tuate mawhna hi, a pite maw, zette hi cih bang non i kingawh ding hi lo maw. Kei muhna maw, i kingawh ding hi lo in ah, a thupi penpen ah lotlat zih i lak lai limlim in ah Mangkangte in hong awi lo ve. Hih Kawlte tawh kizin ni ken kipattet kei un. Na khang sawnsawn uh ah hamsatna hong tung ding hi a cih pen a man toto ve. Ei mai ah Kachinte, Siante, Kayiante in amau 2001 kum khawng cih pek a, hi lo, 99, 89 cih khawng pek a kipan amau na thuak ngekngek in maw. In ah ahi hangah Bogyoke Aung San in ah bangbang hi leh sanggamte aw, lotlat zih pen la khawm limlim ning in ah, nong muan kei uh a, ahih leh zong kum 10 bekbek kipawl ni in ah, tua kum 10 khit ciang na deih dan uh a bat kei leh pen ei le ei ki-uk tek ni, tua danin kikhen ni. Tun lawlaw se ah lotlat zih, lotlat zih lak khawm theih nading limlim in ah i kipawl phalop hamawh hi. No bek in zong la tuam lak thei lo, ko bek in zong tuam lak thei lo. Tua hi ciang i vekpi in kipawl ding in ah, lotlat zih la khawm ding in ah, tua kum 10 a cin i lotlat zih lak khit zawh, kum 10 a cin lian ciangin ah lem lo i sak leh i vekpi in ah kikhen ni in ah, ei le ei ki-uk ni ci a. Tua tawh i mualtung mi, mipil teng zong thukim maw, tua thukimna tawh lotlat zih a kila khawm hi in ah, tua pan a hong pai in ah, hong pai lotlat zih kila khawm ngei in ah, Mangkangte in bel hong awi vet lo. Ahi hangah kila khawm hi ta hi ciangah hong pai to in ah, kum 10 a cin ding ni la khan tawng ci a kibawl ding e maw. Tawng ci a kibawl ding a ni, a za ni lian ah pen, tua lai pan ah pen ei le ei ki-ukna tawh, ei nidang a mun ngeina bang dan a, a makai tuam lo ding, ki-uk tuam lo ding, Kawlte khut sung zong hi lo ding. Ei Chinte Chin tawh ki-uk lel ding, Kachinte amau amau ki-uk ding, Kayinte amau amau ki-uk ding ci dan tawh a kikhen ding hi ta. Ahi hangah pen a za ni a, Ne Win in ana teng lian e. Ana a teng tak ciangin ah i mualtung mite in a cih nading thei nawn lo ahih ciangah, a lotlat zih lakna Mangkangte kiang va pai in ah, tua dan tua dan hi ko bang cih ding ka hi huam cih leh, kha lai sai. A tung a patin kong gen loh hi lopi uh e. No hihte tawh kipawl kei un, kipattet kei un kong ci hi ven. No tun a tuak hi ta nek ciang bel, tu zawh kum bangzah, khang bangzah dong pen bel, na hamsatna uh om toto ding kong gensa uh hi. Na cihsan zia ve. Lawmte a cih nading thei lo ciang maw. Cih nading thei nawn lo ci ziau ni mau. A tua ci ding mah a ngaihsutsa, a muhsaksa hi ciangah. Hi na ka cih nopna, tua hi ciangah hih i Siante bang mau minam khat sitset e. Ei Zomite dan mah maw, minam khat sitset. SSA, SSA le SSA Maha cih dan a amau minam khat sitset, tawng pai zong hi lo, miauh pai zong hi lo, amau tawng pai miauh pai Sian bel om mai nei hang, tuate bang miauh pai Sian vive e. Hi na, tuate nangawn pen a kisingsat ngekngek. Hi na, 99 kum a pen Khin Un, hih Khin Un, Thaulanzi Khin Un hi thahat mahmah lai maw. Tua tangthu khat hong gen lai ni ngei nguai. Khin Un hi thahat mahmah lai a pen i Kachinte, i Kayinte, i Siante pen amau en a tawng mahmah. Letnet zong a pih song. Miuh khempeuh a pawte na letnet a kuah lenlen a vak ngam. Tua lai a pen i hia hun pawl a pen gentehna Sian, i Sian gam bang hi leh pen i Lasu cih khong, a ciang Maisu cih, Mainawng cih, tua ngalhat mahmah na kim khong a pen Sian tapongte pen amau pawte na khua sung a thau tawh vak, ngalkapte pen tua lung uh ah tua kim khong amau kuat a nei vet lo, panmun zong a nei lo, sakhan zong a nei lo ve. Kachinte hong tua bangmah, tua Bamawt ngalhat mahmah na cih khong zong, tua Bamawt moih khong pen Kachinte pen ngalkapte pen uh bang a vak ziahziah thau tawh. Hi na tua khong pen Kawl ngalkap cih peuhmah om lo, amau sakhan zong nei nai lo. Hi na hiang Khin Un pen hai lo hi na, Kachin, Kayin mate, taiyinta thau tawi khempeuh sizung in ah, lotlatzi bang ei amah i federal democracy kupai ocho i, ocho khuan pe ding cih dawh tawh, bang ci dan a tabo tu sa cho in ah kum 3 kum 4 sa kai ding a sa cho in ah tua pan a lawmteng a letnet khesuk, lawmteng khe letnet amau tua mah pen a tawng mahmah. Kachin Kayin sian pen amau a thau tawi na sia mahmah. Tua lawmten kum 4 sunga a letnet teng uh, tabo tu a letnet a khiat sunga ngalkapten sakhan chiah to, chiah to, chiah tampi tak sakhan lam to, mun khempeuh sakhan lam khit tak cianga a hun a tun tak cianga a sa chopih, a sa cho hun a tun tak ciang kei sa cho tung tai, ko le ko kikhun ding tung tai cih le pen, Tan Swe in bang ci, kei na sa chopih uh kua ia ci, Khen Nun tawh, Khen Nun ko man khin uh. Kawlte kuat maw. Tua dan a pai in ah tu ciang dong amau zong zung kan zo nawn lo ve. Tua ma pen amau mun khempeuh amau i thai ciah mahmah khin ci ni, thai ciah mahmah khin in ah thau i thau tang en a tawng mahmah ve. Tua dan hi in ah tun tu lam ciang zong amau ngam nangawn amau a phul zo nawn lo, ngalkapte hat lua e maw. Mun khempeuh amau sakhan tawh khailong khaima takan sakhan chiah to ziziah khin, sakhan lam to ziziah, lampi hoih tak bawl to. Tua bang dan a i taiyinta pihten amau tua dan a a thuak ngingek hi in ah tun zong ei zong i thuak a kipanpan ta hang in ah a ki-it ding pipi khat le khat i kikapna, a kitawng lo pipi khat le khat i kitotna thu pen i makaite zong hi pah het lo in ah maw. I kipawl loh ding khat tawh i kipawl loh ding, i kinaihuai het loh ding, i kipattet loh ding khat tawh i kipattet khak le pen mailam ah hih bang dan in ah tampi tak in ah thuak toto kha lai ding hi hang e ci in ah ka lungnopmawhna maw, ka lungsim a om thei lohna thu pen hong gen toto hi ngei, hong gen hi ngei. Tua hun tua ka cihte khawng, tua ka gente khawng, taiyintate i letnet khiat a sa cho bawl hun khawng pen kei zong a sian ngam khawng a ka om laitak ahih ciang maw, tel mahmah ka hih ciang a tua ka mitmuh, ka muh lian teng, ka nawkkhak teng tawh a thauhtha tawh kong gen to hi ei, upmawh ngen hi vet lo maw. Upmawh ngen hi vet lo a ka mit ka phulkhak thu khempeuh, tua teng hih dan a piang hi ei ci a kong gen hi ei. Tua ahih ciangin ah mailam ah zong i Kawlte pen hong hat ding, hong hat ding uh in ah, mun khempeuh ah amau sakhan en a tawng tak ah hong om ding in ah, i Zogam a mongno tak nangawn ah amau panmun hong la to ding in ah, tua tak ciang a tua lai pan a tu laitak a a PDF na cihte uh zong, ZRA na cihte uh zong a vekpi a, a ngoi pan a hong dok mang ding. Ngoi pan hong dok mang ding. Tu laitak a a kipawl thei a bang i om le zong a kipawl theite a bangte zong tua hun khawng ciang maw, bangmah a dawk nawn lo ding, bangmah zong hong mang nawn lo ding, bangmah zong hong zang nawn lo ding, i ngoi pan hong dok mang ding hi ei cih tua i tel theih dingin tua teng hong gen pak hi ngei maw. Thu sau ngen lo leng khelhna mah kha le hoih lo ahih ciangin ah tua ka gen theih a kician sisia cin tua Zomite a dingin tua teng hong gen khia ngei. Nitak phanin ka lungsim om thei lo, Zomite khat le khat kithat hi pen mah tai ciang a, a hang bang hiam cih kilungkham ngeingai ciang maw, a hang tua hi, kong genna tua hang hi ci in ah hong pulak hi ngei, tua teng ci ni. Zan pha.